Berbekal keuletan, kegigihan, serta kedisiplinan, seorang kakek 7 cucu tamatan SD mampu menciptakan alat pengolah limbah plastik menjadi 3 jenis BBM berbeda. Dengan memanfaatkan limbah plastik, alat ciptaannya bisa menghasilkan bahan bakar premium, solar, dan minyak tanah. Seperti apa keistimewaan Muryani, sang profesor BBM? Berikut liputannya. Inilah alat pengolah limbah plastik menjadi bahan bakar minyak atau BBM hasil karya Muryani, warga Karangan, Kecamatan Blingi, Kabupaten Blitar. Kakek 7 cucu yang hanya tamatan sekolah dasar ini belajar secara otodidak untuk menciptakan destilator pengolah sampah plastik ini. Alatnya yang mampu menampung 10 kg plastik menghasilkan 10 liter 3 jenis BBM, diantaranya premium, solar, serta minyak tanah. Proses produksi BBM menggunakan destilator penghasil BBM ini diawali dengan memilah limbah kantong plastik dan dijemur hingga kering. Kemudian sampah plastik dimasukkan dalam lubang produksi, ditutup rapat, kemudian dibakar dengan pengapian hingga 200 derajat Celcius. Setelah 4 jam, mesin tersebut menghasilkan 3 jenis BBM berbeda yang siap digunakan. Kapasitas 10 kilo itu adalah 60% untuk solar, 25% untuk bensin, 15% untuk minyak tanah. Nah, di situ solarnya 6 liter, bensinnya itu 2,5 liter, minyak tanahnya 1 liter. BBM hasil olahan ini kemudian dipasarkan Muryani ke warga sekitar, terutama untuk mesin bajak sawah dan pengguna sepeda motor di sekitar Blitar. Untuk BBM ciptaan Muryani jenis premium dijual 7.000 per liternya, untuk solar dijual 6.500 dan untuk BBM jenis minyak tanah dijual 9.500. Di bensin-bensin pada umumnya, bedanya sih juga lebih murah daripada di pom bensin gitu. Sering. 2 hari sekali beli di sini ya, 2 hari sekali. Harganya berapa sih? 7.000. Saat ini Muryani masih mengurus perizinan untuk membuat hak paten atas alat ciptaannya tersebut. Yosibio Novianto, Blitar.